Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kondisi sekarang sudah mulai lancar untuk beraktivitas, dan untuk para pengendara yang melintas di kawasan ini semoga selalu berhati-hati dalam melintas, karena medan ini masih dalam perbaikan dan jalan ini sudah mulai kondisinya normal tapi masih dalam perawatan. Semoga tontonan ini bermanfaat dan menambah kewaspadaan kita yang sedang beraktivitas di jalan lintas. Halo sahabat semuanya, jumpa lagi dengan channel Rizky Aulia Channel. Untuk perbaikan jalan ekstrim dan berlubang sudah dilakukan untuk kelancaran berkendara di kawasan ini. Namun tetap waspada dan berhati-hati saat melintas. Kondisi sekarang sudah mulai lancar untuk beraktivitas, dan untuk para pengendara yang melintas di kawasan ini semoga selalu berhati-hati dalam melintas, karena medan ini masih dalam perbaikan dan jalan ini sudah mulai kondisinya normal tapi masih dalam perawatan.
Bagi para pengendara truk yang bermuatan lebih, diharap selalu berhati-hati dalam melintas di kawasan ini, karena jalan ini masih dalam tahap perbaikan. Selalu utamakan keselamatan dalam melintas dan beraktivitas di kawasan ini. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya bersama channel kita Gusti Dedi Aulia Channel. Dukung terus selalu ya dengan cara like, komen, dan subscribe. Komen yang relevan sebanyak-banyaknya agar channel ini bisa berkembang. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menyaksikan video singkat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.